يمشي الانسان يقدر يدخل شي على موعد باش يبدا يشوف الحلقه ديالو، يقدر كيقول لي انا عندي واحد السوسه بالنسبه في الدفن، كيقول لي ما كيحسش بها كيبقى صابر. الوغ كو سي سي اون ايغور، لان لابسونس دو دولور سا فو با دير بان انا با كاري، اون بو افوار دي كاري مي سون افوار دو دولور. علاش هادشي؟ لان لي ماي هذا الفرق ديال السن ما وصلش ليه لي نير اللي غيوصلوا لينا الالم في الدماغ اللي يقول لنا بان راه مزغيمه الوضوء. الوقت اللي هذيك السوسه كتحفر وكتوصل ايفونتويلمون لا بارتي انيرفي ديال لا دونتيم اللي تحت من لي ماي تما وي تما كتحس بالوضع. كان جاو نقلبو فوق باش نسوي الصباح يزيدو باش نمشيو لافارماسي اوتي ناخدو انا ونجي نعملو. سا سي جينيرال. ان شاء الله ما يحتاجش. تجد ان الله عليها تعالى يقوم بدولار وكيف من aussi pour la dernière, il ne faut pas oublier que des fois, on a des lésions liées. Les gens qui ont fait l'eau, ils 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 ont la couronne elle est à 50% fiha les minéraux, elle est tellement minéralisée et c'est les mailles qui يعني باش كيتكون من السن وكنكون في صحه جيده هكذا كتكون السنه ديالنا كوريكت. مي لو جور كو كتصاوب هاد الانفكسيون وكتكون عندنا هاد البكتيري في الفم وحنا 100% يكون عندنا هاد البكتيري في الفم ديالنا اوتوماتيكمون غادي كيدير لينا لو بوتي ترو. اي لا اونكور في هاد لا فوتو هادي لو ترو ما بانش لينا اكيل بوان اي لي بروفون. تقدر تكون عندنا غير لو بوتي تاش بحال هكا وقبل من هاد الكليب تقدر يكون غير لو بوتي تاش جون هاكا غير صفر. وانا متاكد لي الا شفتو معنا بوغ كي كونتي سي اكيل ديكو انا لا بريزونس دو هادو لي تاش دي بوتي تاش جون هاكا لي كيكونو في هادو لي سياج ولا هادو لي سيون دو لابو هاديك سي ان ديبي دو باري. سي ان لي با تريتي اتون فاسيلمون يولي ان ترو يسي ولا ان ترو اوتوماتيكمون لا بكتيري كنعرفو بان هنا في لاتون ماشي بالضروره يدير لينا لو بو يدير لنا القح. القح غيمشي لما نوصلو ل ل ل لي تيسيو مو لما نوصلو لاجونسي غيدير لنا القح. اما في السنه ما غيبانش لينا جام القح غير الريحه غتكون سكو في اول حاجه نتعلموها في هاد لي سانك ولا لي سيس لاين اللي شفنا دابا هو لودور او لا نيم une fois trié, ou la canne a une tendance éventuellement, l'acide acétique, pas le chêne. On a la phobie, il y a présence bactérienne, et puisqu'il y a présence bactérienne, il y a un grand risque de développer une infection, et s'il y a un risque de développer une infection dans la carrière, ou dans la pathologie, ou dans notre pathologie, ici. Le deuxième, la deuxième infection du côté fer, le renacintholéa, c'est les gingivites, et comme on l'a dit, c'est l'inflammation du parodonte, superficielle, ça veut dire le tissu mou visible à l'œil. Il y a un autre là, ou parodontite, c'est la partie de la gencive qu'on ne voit pas. C'est la partie qui est une appui de la gencive ou la racine des dents, les greffages qui est une racine des seins, on voit les cheveux, donc les cheveux. Allez-y. Alors, la gencivite est le premier stade de l'atteinte des tissus de soutien de la dent. Il y a une oul marhala. سلبية في يعني الالتهاب ديال الانسجة الرخوة اللي هو لي تيسيو مو كتكون هي ايجابية. وان جو فور لو سين ديالها لي ستيكون بعد الاعراض ديال الزيادة في المسكين وعليهم لي سين. الوغ لا بريفالونس هي 30% كلنا واحد النهار كنهضرو كنلقاو لي جونسيل ديالنا منفوخين في المفيد دي فوا كونتون سو بوز لي دون كيبقى لي سين اش بيتو خصنا نعرفو بان كلنا نديرو او موان اون سنتين دو فوا دي جينجيفيت في الحياة ديالنا. دي جينجيفيت كيقدرو يبانو لنا دو تخوا جور ويمشيو باغ لاسويت. نعرفو علاش بليزي بارابور لي سيني كلينيك إيا لي سينيومون. دونك السؤال اللي خصنا نطرحو على هاد الباسيون باش يجيبو لي أرحاق من كاسا شنقولو له est-ce qu'il y a saignement ou pas? Mais viens, vas-y. Moi, je me dis que tu as
النظيرة مش هتطرح لي السؤال واش من اللي كان حك سنانك واش يسد انا تعرف اولا واش يحك سنانك دوزيامون سي اسينيومون هي ايفونسيومون اون جيميا جديد الى عاد قدرنا نشوف معاك الفيجوال يوريك لا سيكيال وغادي نشوف غادي سي غادي نشوف لي زوديم جاجيف لي زوديم شنو هو الاوديم والانتفاخ كي قال لك لي جونسي من فوقين لي سون غونفلي تقدر تقول لي كي غنعرفوش من فوق لمن فوق غادي يبان لي النفخ دايم توجور كيكون مقبل شويه على السن يعني على جونسي السن كتكون غادي مع على على دون غادي مع السياج دو لا دون تبدا واحد لا كولور روز اللي كتكون الوغ اذا كانت لي كولور روجار سي هي بريزونس دو سينيمون لان بلوبار دو سينيمون الانسان مكيبقاش غير كيتمشى كيسيب الدم مكيسيبش عليه ولا هو غير كيحقد وصل مرة في المو كيسيب الدم هنا خاصنا نعرفوا بان بريزونس دو سينيمون اوتوماتيكمون جو بونس جو جيفيت ياك يا لو دي جيفيت انكور اون فوا نتكلم على جيفيت اليزي كاين لا دولور ديفوز سو جينيراليزي وكاين لي جون سي بروج دي كونفلي هنا غادي نشوفوا بان كاين كاتر سيمبتوم جو سون لي ميم سيمبتوم دو توت انفلاماسيون كيل كي سوا كونت اون بارل دو انفلاماسيون كيف ما كان النوع ديالها الجسم ما كتكلمو على الكيان كتكلمو على راس العرب يوصف المطر راس العرب دائما بالضوء هي ليبيريمي ليبيريمي شنو هي ما كاين ما كاين نسميها سي با لو سينيمون هو ليني لما الدم كيمشي لواحد البلاصه بواحد الطريقه كبيره كيعطينا اون كولور روج ليبيريمي لما الانسان كيضحك مثلا على الركبه ديالو كنلقاو داك اللي حمر سي اون ايبيريمي لان الدم مشى تما بارابور لي كسرو الركبه ديالو ولا ستاجير اللي كيجيو عندي وقت ما كنتكلمو على الالتهاب كنتخيلو ان وقعت واحد الواقعه وهادو غادي تفكرو يا شفتو بحال هكا غتعقلو على الالتهاب كسرو بارابور على سفير دو كان او لا بارابور للغيظ إذا تخيلنا واحد الدار فلات مثلا في فيه يا بروبليم كيلكو با كيس كي سباس شكون اللي كيجي يدور لي بومبي كولور روج احنا تنظيم ما كاين مشكل كيجيو البوليس هذه الحق لان سي كلير البوليس ديالنا عندنا هو الدماغ الوغ كون في بروبليم يا لي بومبي Parce qu'un peu comme les pompiers, qui gèrent bien avec la visée de réparer, de constater, de voir ce qu'il y a à faire. C'est le rouge, c'est le sang. D'accord ? Il y a la douleur. Là, c'est le deuxième symptôme, parce qu'il est le dernier. Il y a la douleur. Mais qu'est-ce qu'on a la douleur ? Là, c'est la douleur. Une inflammation. Il y a un agent qui est le seul. Il y a une bactérie qui est le seul. Il y a une bactérie كنا كنتمشاو حنا وطاحت لنا شي حاجه في هاتيك الحاجه اللي طاحت لنا هي سبب الالتهاب على جون غيسر شي واحد درنا شي حاجه ضربنا شي حاجه في شي ماده حتى ولا شي حاجه هو اللي غيسر دونك هي الدوله خاصنا نعرفو وكاينه لا دوله اوسي لانفلاماسيون كتجي في زيتا ديال انفلاماسيون ديال لا ريباراسيون تي سيجا كيعطينا تاهيل كاين دوزيام جينجيفال علاش دوزيام دوزيام تو سامبلومون لان لا ميكرو سيركولاسيون سانغين تاتغيري qui voulait les besoins de l'âme, le corps, qui voulait engager à réparer ce qui a été agressé. Et donc, il faut que l'on fasse هذاك لو ديم هكذا باش كيكون عندنا لو ديم وهذا خاص بجميع الاجتهادات في المكان غير فاش كتشوفوا واحد الكواري طلبوا شي حاجه في الجلود نفخات في الوجه ديالو هكذا سي سكي سباس في الوجه الوغ لا تقدر تكلم عليها لو فات لي جون سي بوج غادي نشوف لو كونفينمون سي ابوبخي اوسي فين عقلوا على الربعه ديال سميتو نقطه ما كايناش سي لا تمبيراتور اللي كترتفع حالات الالتهابات في جينيرال هنا تقدر تكون عندها ارتفاع درجه الحراره بسيط اللي ما كيحسوش به ما تقدر الا درتي ديك الدرجه بسيط تقدر تلقاها سخونه والحراره ديال المرضى ما يحس بهن على
la GCP. Allez-y. Alors, le sang présent sur la brosse à dents ou la soie dentaire, la date à voir le bain marché à titre de nerveuse qui fait l'ortie et 56 de brosse des dents qui est coupée à la déchuchée et tout qui est prêt à la brosse. On a un peu plus de nain, on a un peu plus de l'agilité. Allez-y. La mort est allée persistante, titre de nerveuse tout à l'heure, c'est pas la paix qu'on va faire dans le là. Alors, encore. Alors, vous avez quoi maintenant? La gencive. Vous voyez bien, il y a la déchuchée fluo, il y a la diapo. Qui va la couleur rosale. Et là, il y a un mousseau des dents, la couleur elle devient rouge. Pour tout le bain, le pourtour des dents, parce que qui est le tâtre. On a le tâtre, c'est une plaque, où il y a avec le vieux film dentaire, les, avec le temps, avec les débris alimentaires, avec le calcaire qu'il y a dans l'eau, dans les boissons, entre les mains chauds, qui est trouvé à la fureur, c'est le tâtre, où les kerpéliens, le cinéma, pour eh bien, je ne vois des tartes. Et puis donc, c'est qu'il faut enlever, et tout si vous avez une inflammation, ou l'agent cause une inflammation, il est là. Ou un gaspillage qui est dans le site, c'est impossible. Parce que du moment que les tartes sont là, il faut enlever. Une inflammation, je vous dis, jamais. Ni le pharmacien, ni le pharmacien ne doit se substituer au chirurgien dentiste. Et là, je parle bien de chirurgien dentiste. Je sais que, même si vous avez un chirurgien ou un chirurgien qui sort des prothèses dentaires, de là, je ne passe pas la carte nationale vers la profession, mais là, j'ai eu des gens qui exigent la xylotéine ou quelqu'un qui a la carte de l'offre de la sémitro dentiste. Vous voudrez quand c'est mécanicien, à la rigueur, il y a le mot mécanicien, il y a une partie de mécanicien dentiste, ceux qui font les prothèses, des gens qui peut-être avec le temps ils accumulent un certain savoir-faire, mais ce n'est pas un dentiste. Il y a des vrais, mais ce n'est pas un dentiste. Ou maintenant, je voulais passer une vidéo, vous n'avez pas dit que je peux parler avec le conseil, c'est ça ce qu'il faut faire. Mais je m'ai dit, au-delà de notre régional, je sais qu'un ami de Fesky, pour vous dire, un ex, mécanicien dentiste, le promoteur immobilier numéro 1 de la vie. Enfin, allez comprendre. D'accord, s'il vous plaît. Il faut faire vraiment très attention. Et un la pharmacie de la j'ai eu des patients qui ont mal acquis, ou des cas, j'ai un type, qui est un technicien en informatique, qui fait des trucs de fou, et il est bien plus mon ingénieur. واحد اللي واري واحد واري كيفاش دار ومشى عند شي واحد في سكان وزول له السنة ديالو وسبب له في اون سيكاتريس في الفم ديالو اللي ما عمرها ما هضر عليه. إلى هنا دار السيد جون عنده 23 سنة كل ساعة ورجع يدير خير خير ما في سبب علاش بسبب جوستومون ان ميكانيسيان دونتيست اللي كانوا كيمشيو عندو والديه ولا والديه كثير في الوقت ما كانوش لي دونتيست مي اجوردي شغل لي دونتيست. L'extraction dentaire là-bas, ça coûte absolument rien. Ce qui fait même bien le faire. Maintenant, le conseil, parce que pour le professionnel au niveau de la pharmacie, il faut envoyer la personne justement faire le détartrage correctement pour éventuellement chasser les agilités mentalement. Maintenant, on va parler des parodontites. Alors, on a un vrai outil à dire quand même plus concentré. Elle a Hello ou Maxwell, monsieur. Dès qu'on parle des parodontites, il correspond à un stade plus avancé de l'atteinte des tissus de soutien, ce qui fait c'est une gingivite thoracique. On y va juste dire des réunions d'abcès, ou des coules d'inalement. Et donc, coules d'inalement, on va se prendre une parodontite si on n'arrive pas à traiter correctement la gingivite fluctuelle, ce qui fait la parodontite, et se caractérise par une atteinte irréversible du système d'attache gingivo-dentaire. Une fois retenu une parodontite, et nous voulons expliquer l'IM, les barrières qui sont allées par la parodontite. Pour ça, c'est grave, pour ça, c'est fini. On a, j'attire votre attention par rapport aux patients, aux patients qui viennent vous voir. Et vous voyez éventuellement le mal qui vous manque, les dents de l'homme radiennes. C'est-à-dire que j'ai fait avoir la dent à la fatale. Une dent, la fatale, elle me retrouve. On a mis des ressources de l'eau. Et vous laissez bien de repérer la quatrième. Elle lèche, ma fille. Mais sinon, elle est quand même. الجداد ديالها أو العنون ديالها فين كان صافي مبقاش غتبقى بحال هكا على سميتو غتبقى سطات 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 كتزول وكيف زادو هكا
وما اداوش العقبات وقتين قد يجرون.